สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mehˆ kehˬ maˇ keu k'o maˇ kaꞈ maˇ mawˬ law mehˍ le. Maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˆ suhˍ chi kaꞈ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˇ e chehˇ ve law mehˍ mehˆ suhˍ kaꞈ. Chi hpfuhˇ e kuiˬ awˬ teˇ k'o nyi mawˬ k'oˆ ma, tcuhˉ vuiˇ kuiˬ awˬ k'o nyi maˇ mawˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Sa taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve hk'e le yoˬ le. Hk'e k'ai leh nawˬ hui geh a ciˉ gawˬ la ve law mehˍ le. Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, teˇ kaˬ kaˬ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ naˆ a mehˍ le, ceˇ maˬ uiˍ kaꞈ mvuhˇ naˆ a. Teˇ hkui k'o e mvuhˇ naˆ, teˇ hkui k'o e mvuhˇ cha lehˬ le. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le, ceˇ maˬ viˉ hpawˇ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ oˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ a le. Oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ, yaꞈ puiˉ aˉ meh YouTube hpawˇ vaiˇ jaˇ, 225 g'aˇ taˆ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ. สุรพงษ์ คำแสง kaꞈ le, laꞈ shehˍ feu laˇ, suhˉ viˉ ehˉ feu laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ จันดี kaꞈ, ดองคำ นายคำ kaꞈ, ดารุณี จัดทอง k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ, AS kaꞈ le haiˉ ceˇ, ธิตา kaꞈ le nyi ma suhˍ feu laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ heh haˉ raˬ kaꞈ le, 225 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, 243 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le YouTube hpawˇ. Taˇ luˇ piˇ mehˍ le YouTube hpawˇ ve kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le, follow g'a ga te laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Taˇ la gaˬ ve law k'o le, oˇ ve kaꞈ tcuhˉ g'a te laˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ puiˉ paˍ k'o e, liꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ 256 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. เอมมี่ aˉ hpehꞈ naˉ hkaˉ บรรพต kaꞈ Laˇ huˍ kaꞈ taˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, Facebook paˇ awˬ ve chaw kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, Laˇ huˍ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, แม่สวยสวย k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ, teˇ ngaˇ feu taˆ laˇ lawˬ le, sehˉ naˍ kaꞈ le, Awˬ bon uiˍ jaˇ le. หนาวมากที่แม่สรวยจ้า ceˇ, แม่สรวย kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ yuˬ leh a. Ceˇ maˬ tuˉ k'o kaˆ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ, a tcuhˉ gawˬ lehˬ ceh hpehꞈ la mawˬ le. แม่สรวย awˬ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. แม่สรวย hpawˇ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ yoˬ leh a, awˬ viˉ ma na sehˉ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na sehˉ kaꞈ teˇ hkui awˬ โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ le. Kaˉ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ awˬ caˇ peuˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ te pui lonˉ laˬ ve mehˍ ceˇ yoˬ leh a. Hk'aˬ hpawˇ le awˬ viˉ a pi na li hk'aˬ hpawˇ le le. Ceˇ haiˇ hpawˇ laˇ hk'aˬ teˇ tawˍ le ceˇ haiˇ kaꞈ le, awˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ ve leh naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ teˇ tawˍ ve kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ hto laˇ k'o daꞈ jaˇ naˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Oˬ, shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law. YouTube paˇ awˬ meh vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ meh, Facebook paˇ awˬ 627 g'aˇ taˆ la-oˬ law. Le 627 g'aˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˉ kaˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ, awˬ viˉ ma viˆ hpa hpaw k'oˆ leh le, awˬ nyi ma viˆ hpa hpaw k'oˆ leh, saˉ kaˉ awˬ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ. Meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ mvuhˇ yeˬ, ceˇ haiˇ awˬ mehˍ ceˇ le a pi na li k'oˆ leh, na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve, ตกตอนเที่ยง ceˇ sha g'uˇ htaˇ laˬ ve ceˇ, ceˇ haiˇ viˉ awˬ hk'aw yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve le awˬ viˉ paˍ ดวงแก้ว k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ taˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Meuˇ faˉ awˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve mehˍ le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ bon uiˍ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o piˇ a nyi le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ, piˇ ve k'oˆ ve chaw le hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ga daꞈ g'a ve, piˇ ve k'oˆ ve chaw hpu piˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law piˇ a shaˍ le teˇ hkui. Taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ hkui law piˇ a shaˍ. A loˬ, suhˍ naˍ le, 45 naˍ hti, 45 naˍ hti gaˬ ve hehˉ yaꞈ puiˉ aˉ hk'aw gaˬ la ve. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o e, aˉ hk'aw meuˇ a maˇ gaˬ la k'oˆ ve, yaˇ liꞈ hiˇ ve aꞈ teˇ k'awꞈ law chehˇ ve le. Yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve a loˬ, yaˇ teˇ g'aˇ hu uiˍ htaˇ gaˬ k'o lehˬ, nga ve maˇ heˆ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ hu ve kaꞈ hk'a dehꞈ yoˬ le yaˇ hu ve kaꞈ. Awˬ to ceh hu uiˍ piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ le le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a piˇ g'a ve mehˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ suhˉ awˬ ka maˇ teh piˇ g'a kaꞈ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ g'a law k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ co e ma yehˇ caˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teh aˉ piˇ ve law k'o, le yehˇ ve awˬ hk'aw shaꞈ teꞈ maˇ te ve law k'o peuˬ e ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ kaꞈ maˇ g'a ve lehˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ hiˉ tcuhˉ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ lehˬ shu hk'awˇ k'ai maˇ g'a mehˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ le shu hk'awˇ k'ai g'a ve mehˍ le. Awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o e teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ k'o e shehˆ chehˇ le. laiˉ g'aˇ taˆ la-oˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, taˆ la leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ lawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, chi hk'awꞈ kaˆ jaˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ le ehˍ hk'ehˍ law ceˇ le maˇ kaˆ mawˬ ceˇ. K'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ heꞈ le ehˍ hk'ehˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ kaˆ-o law ehˍ hk'ehˍ te laˇ ve law le chi hk'e k'oˆ maˇ peuˬ hpehꞈ heꞈ mehˍ le k'awꞈ kaˆ laˇ naˍ maˇ suhˍ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ hpuiˇ nyi yoˬ mehˍ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ, 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ e la paˇ neˇ law mehˍ. Nyi a nyi sheˍ le. 11 ha pa kaꞈ peuˬ la hpawˇ k'awꞈ chehˇ-aw law mehˍ. Yaꞈ nyi 18 nyi gaˬ-oˬ le ha pa peu eˬ la yoˬ. Nyi suhˉ ceh teˇ leuˉ-oˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ le naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ le awˬ hpfuhˇ g'a hk'awꞈ lawˬ lawꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu g'a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˉ awˬ ve le oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ geh hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon naˉ le a yiˇ uiˍ ve le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ a shuˍ g'a tuˬ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ ca veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo a shuˍ a shuˍ g'a tuˬ ve le naˍ, le hk'aˬ teˇ moˍ k'awꞈ g'a tuˬ ve le naˍ, le chi teˇ hpaˍ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu a ve นโยบาย โครงการ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ te piˇ laˇ k'ai tuˬ ve htawˇ kaꞈ โครงการ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ naˉ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le awˉ lawˉ peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ teˇ peu-eˬ dawˬ-a shaˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi taˍ leh, 22 nyi 11 ha pa, November ha pa chi awˬ hk'aw lo lehˬ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ meuˆ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ heuˆ la maˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ heuˆ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw chi teˇ diˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma maˇ pawˍ tawˆ la heˆ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ tiˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ bon daꞈ ve lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hehnˇ jaˇ ve teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ. พายุไต้ฝุ่นหมานหยี k'oˆ ve teˇ diˬ, nuˉ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh, le kawꞈ haiˉ laˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 19 nyi taˍ leh 20 nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ caꞈ poˍ tcuhˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นหมานหยี k'oˆ ve chi Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le chaw kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Leh Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ laˬ g'aˇ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Le yehˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ paˆ e ve mawˇ jeˬ luˬ k'ai seˆ k'ai ve leh le kaˇ yaꞈ k'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ e suhˆ cehˬ paˍ keu luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hehnˇ jaˇ ve hkawꞈ diˬ gaˬ la peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ diˬ htaꞈ shawˍ ve law k'o. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nuˇ awˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ngaˇ diˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le chaw suh k'ai peuˬ ve kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ toˉ k'o maˇ gaˬ la law le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น le หมานหยี k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ gaˬ la law Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ k'ai chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi 18 nyi taˍ leh 24 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Kaˆ ve awˬ shaˉ lehˬ 5 taˍ leh 15 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 18 nyi taˍ leh 22 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, gawˬ leh le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti law k'o 11 taˍ leh 14 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la ve ceˇ. Le hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 1 taˍ leh 2 องศา hk'e yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la oˬ ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ le a ciˉ cehˇ cawˬ ve law le maˇ cawˬ maˇ. Peuˬ aˉ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 12 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ lehˬ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 1 taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 18 nyi taˍ leh 19 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 30% taˍ leh 40% ceˇ. 20 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le 1 taˍ leh 2 องศา ceˇ mehˍ. กรุงเทพ hpawˇ law k'o, maˇ kaˆ heꞈ ve yoˬ. Le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ 1 te leh 2 องศา yaꞈ la k'oˆ htawˇ kaꞈ maˇ kaˆ heꞈ gawˬ lehˬ ceh tiˉ heꞈ ve yoˬ. Le 24 taˍ leh 27 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Chi htawˇ kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh na sheˍ. Hk'e k'o ลอยกระทง pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ ca guˇ tuˬ a oˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le ลอยกระทง pawehˇ awˬ hk'aw lo chaw guˇ la maˇ jaˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le kaˇ laˇ hehˆ paˍ teˇ hpaˍ guˇ la maˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ law k'o mawˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ hk'a cawˇ e g'a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o le guˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw hpu hk'a cawˇ e yehˇ peuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hpu ca ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hpu g'a tuˬ yoˬ. Hpu yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hpu peu eˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a guˇ tuˬ a oˬ ve yoˬ hehˉ le maˇ oˬ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ลอยกระทง pawehˇ le aˉ meh haˉ htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ te aˉ ve yoˬ le. กระทงใหญ่ te aˉ leh ponˬ ve mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ลอยกระทง pawehˇ awˬ hk'aw lo suhˉ ve hk'a bvuhꞈ teˇ hpaˍ tehˆ iˍ daꞈ ve hk'a peu eˬ 29 hk'a bvuhꞈ cawˬ ve ceˇ. Le teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ, teˇ a hpeuˇ ve teˇ maˬ naˉ le hk'a bvuhꞈ tehˆ iˍ daꞈ ve yoˬ. Le ngaˬ hui เชียงใหม่ chi awˬ hk'a peu eˬ 25 a hpeuˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย teˇ hpaˍ kaꞈ le yawˇ hui kaꞈ iˍ daꞈ la taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a bvuhꞈ hk'a peu eˬ 29 hk'a bvuhꞈ cawˬ ve yoˬ. Le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ te peuˬ a ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le กระทง tehˆ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le นับบัตร teˇ g'a ve lehˬ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ceˇ mehˍ. Le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ g'a ve ceˇ. นับบัตร nyiˇ law k'o le มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา k'oˆ ve g'a ve ceˇ. Le htuꞈ jaˇ law mehˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a lawˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui dawˇ tawˆ la ve le laiˉ ceuˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le neˇ hui chaw mawˇ a maˇ shuˍ naˉ yaˇ nehˬ law k'o dawˇ nyi puiˉ leh laiˉ ceuˬ le maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ yawˇ hui dawˇ g'a leh te tawˆ la g'a ve htaꞈ pa taw, นับบัตร teˇ g'a ve lehˬ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ laꞈ shawnˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo กระทง pawehˇ ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ กระทง pawehˇ peuˬ aˉ kaꞈ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh awˬ กระทง hpehˇ ce a ve le awˬ peuˬ taˆ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ teˇ pawˆ le a lo hk'a caweh maˇ law mehˍ. Le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui เทศบาล hk'awꞈ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ g'a g'awˆ baˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh haˆ maˇ g'awˆ baˬ ve law k'o, naˍ piˇ g'uiˬ chaw iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ hk'aˬ ca cuˇ chehˇ ve law k'o naˉ iˉ kaˆ teu la ve yoˬ. Teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ keu e la ve yoˬ. Le iˉ kaˆ kaꞈ keu e la ve yoˬ. Iˉ kaˆ keu a la k'o iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve ngaˇ ehˉ kuˬ k'awꞈ ehˉ le iˉ ceuˬ kuˬ ehˉ teˇ hpaˍ suh ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o กระทง teˇ hpaˍ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh lawˇ yaꞈ la ve teˇ hpaˍ le mvuhˇ awˬ iˉ kaˆ hpehˇ tawˆ kuiˬ paˍ dehꞈ teˇ taw hpawˇ กระทง g'aˇ hteꞈ g'awˆ chehˇ ve yoˬ. Le hk'a peu-eˬ 25 ta hk'e g'awˆ g'a-oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le shawˉ law k'o miˬguiˬ hk'aw duˇ tuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ลอยกระทง htaˇ law k'o piˍ-oˬ ve le a shu a shu kaꞈ กระทง te leh naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh hpehˇ ce-a ve naˉ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ awˬ iˉ kaˆ hpehˇ yaꞈ-e kuiˬ le iˉ kaˆ mawꞈ k'aw hpehˇ kuiˬ le mvuhˇ awˬ paˍ dehꞈ teˇ taw hpawˇ k'aˉ hpuˇ-a ve hk'a biˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ kaꞈ 25 ta g'awˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le hk'a caweh maˇ ve lawˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ Le liꞈ guˇ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ ve law mehˍ le, chaw maˇ jaˇ ve law le. Pyoˍ kaꞈ pyoˍ jaˇ law. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ hk'aw mehˍ le, kaꞈ hto paiˇ awˬ hk'aw lo, hk'a bon awˬ hk'aw lo naˉ le, awˬ ha teˇ caˉ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ ve law k'oˆ ma le, ngaˬ hui kaꞈ maˇ ca nyi leh le. Hk'e k'o, le awˬ meh bvuhˬ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ le, hk'a bon awˬ hk'aw lo laˬ ve law mehˍ le, awˬ ha teˇ caˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ laˬ leh awˬ ca guˇ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ law k'o ca nyi ve htaꞈ pa taw g'a mawˬ aˉ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ tuˉ k'o, teˇ haˉ e ceh gaˬ le, awˬ lawˉ pui teˇ haˉ e ceh le, mvuhˇ awˬ pa to htaˇ hpehꞈ ceh gaˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ gaˬ le, chaw maˇ jaˇ g'oꞈ tehꞈ tuˉ zuhˆ e saˆ e te k'o, hpehꞈ haˍ law k'oˆ ma le, a shaꞈ gaˬ la ve law k'o, maˇ te toˇ gaˇ law mehˍ le. A shaꞈ gaˬ la k'o, le guˇ toˇ pyoˍ toˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le maˇ pyoˍ law le. A shaꞈ gaˬ la k'o, gawˬ e gawˬ e kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ gaˇ ve law le. Naˍ paw maˇ na bawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ gaˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ลอยกระทง pawehˇ peuˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ ลอยกระทง pawehˇ peuˬ aˉ k'o, a maˇ k'aw lo e le, Christmas pawehˇ k'aw lo e ve mehˍ le. Christmas pawehˇ gaˬ la k'o, Jingle Bell, Jingle Bell k'oˆ liꞈ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ le. Hk'e te aˉ law k'o lehˬ, laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ, laꞈ shawnˍ pa daꞈ ve le. Mawˇ hawˆ kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, mawˇ awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ ve 60%, 80% yawˇ ve k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ haw tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ peuˬ a laˇ oˬ ve, hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ gaˬ oˬ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ loꞈ la leh haw tuˬ awˬ pon naˉ le, cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ law k'o g'aˇ hteꞈ haw tawˆ e ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ Christmas htaˇ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, mawˇ vuiˬ ve laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ kaꞈ hk'a cawˇ e hawˇ g'a ve yoˬ le. เทศกาล k'oˆ ve naˉ le, pawehˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o, mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu guˉ piˇ le, a ciˉ k'awꞈ htu la ve yoˬ le. Hk'e k'o, Christmas peuˬ aˉ law k'o teˇ pawˆ lehˬ le, hk'awꞈ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ loꞈ e ve naˉ. A lo, hpu g'a yehˇ kuiˬ peh jaˇ mehˍ le. 12 ha pa taˍ leh 1 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpu hk'a cawˇ e g'a yehˇ kuiˬ peh ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lehˬ le, caˇ daꞈ dawˬ daꞈ chehˇ daꞈ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve oˇ htaˇ law k'o, teˇ jaw chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ tuˉ k'o chi hk'e ma ma maˇ gaˬ oˬ law le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Hpu chaw ca htaˇ k'o ca haꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o, yehˇ sha ve k'o cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. K'e kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Hpu teˇ hinˉ pa piˇ a nyi le, chi hk'aw k'e ve mawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ yaꞈ e kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ hpu k'e kuiˬ kaꞈ a mawˬ mawˬ e k'e ve law mehˍ le. Hpu maˇ yehˇ pun ve naˉ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve htaꞈ pa taw, chi hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ taˆ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ law na tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve, yawˇ ceˇ yawˇ yaˇ ceˇ k'oˆ ma hk'o hpiˇ ka hpehꞈ a ve, maˇ nyi piˇ leh le, baꞈ hpiˇ ka meh a shaꞈ poˬ law ceˇ. Hk'e te leh hpu teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a ve k'oˆ la ve le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ la ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve aˬ, nawˬ hui le, nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve baꞈ hk'o hpiˇ ka naˉ a shaꞈ haˆ ca k'awꞈ caˆ e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, baꞈ hk'o hpiˇ ka cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ baꞈ hk'o co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve ceˇ a ve teˇ moˍ naˉ le, 12 ha pa hk'a gaˬ le, ceˇ a ve teˇ moˍ a le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ piˇ laˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa 22 nyi htaˇ law k'o kaꞈ le, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ gaˬ ve mehˍ le. Baꞈ hk'o co leh awˬ baꞈ hk'o hpiˇ ka cawˬ ve hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a cawˇ leh maˇ g'a heꞈ ve ceˇ a ve teˇ moˍ naˉ le, chi teˇ ha pa 22 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ peuˬ laˇ ve baꞈ hk'o co leh baꞈ hk'o hpiˇ ka cawˬ ve teˇ moˍ a k'oˆ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a na g'a heꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ lehˬ 12 ha pa le 16 nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca k'aˉ ca htaw taˍ ve hk'a peu-eˬ haˆ g'a gu peuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te aˉ k'o awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ 12 ha pa htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ k'o lehˬ nawˬ hui leh awˬ pa haˉ cawˬ ve le, baꞈ pa cha cho a ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ maˇ caˉ leh shu keu laˇ maˇ g'a ve law k'o le, awˬ leh meuˇ 12 ha pa awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hpu keu laˇ kaꞈ keu maˇ g'a ve law k'o le, maˇ piˇ laˇ-oˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรคนจน cawˬ ve, บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve naˉ le, haˆ ca chehˇ nyi mehˍ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ ธนาคาร le บัญชี nawˬ hui hpu tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ teˇ hk'awꞈ ma teˇ pawˆ kaꞈ naˇ naˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw le, ธนาคาร nawˬ ve บัญชี huˆ baˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, g'a ca chehˇ nyi ve mehˍ. Hk'e k'o, บัตรคนพิการ law k'o, a shaꞈ poˬ ve law k'o maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui บัตรคนพิการ le a shaꞈ poˬ ve chi teˇ hpaˍ a shaꞈ haˆ g'a ca k'awꞈ caˇ e ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui บัตรคนจน leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nyiˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh piˇ laˇ tuˬ sheˍ ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ 19 nyi le, shawˉ pawˍ 19 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve โครงการ chi kaꞈ te leh, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le caˬ g'euꞈ hpfuhˇ maˇ k'oˆ ti mi haꞈ shaˉ hpfuhˇ teˇ lai ve 1000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn yuˬ loꞈ e leh le คณะรัฐมนตรี geh awˬ maˇ teꞈ lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le รัฐมนตรี teˇ kaꞈ suh le le kaꞈ le yawˇ hui te k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ naˉ le jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ chaw กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ a k'oˆ ve le กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw บัตรคนพิการ cawˬ ve บัตรคนจน cawˬ ve leh le chaw mawˇ chaw kehˉ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le te leh maˇ g'a ve maˇ heˆ kaꞈ maˇ ca te ve htaꞈ pa taw บัตรคนจน maˇ cawˬ leh hpu 10000 baꞈ maˇ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ le a shaꞈ 50 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ le naˍ, maˇ heˆ leh kaꞈ le hkawꞈ chi hk'awꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ ve chi kaꞈ shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ leh awˬ le hpu 10000 baꞈ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw mawˇ chaw kehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ lawˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le mawˇ jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a ve le 10000 baꞈ ve maˇ g'a ve hk'e k'o chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ g'a ga piˇ cawˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o a shaꞈ 50 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ naˍ maˇ heˆ leh hkawꞈ chi hk'awꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ ve kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o shawˉ pawˍ 19 nyi awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le yawˇ kaꞈ k'awꞈ la oˬ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ la oˬ ve yoˬ. Le shawˉ pawˍ law k'o g'a jeˬ daꞈ cawˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ nawˉ เปรู mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a shaˆ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ ta te leh ca hpawnˬ daꞈ k'ai a ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve kaꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธานาธิบดี สีจิ้นผิง geh awˬ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˬ ve awˬ chawˇ paˆ te daꞈ laˬ ve 50 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 50 hk'awꞈ biˇ ve chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ ceˇ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh taˇ kaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ, laiˉ ceuˬ ve hpawˇ le caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh pehˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ laˬ ve kaꞈ mawˬ jaˇ oˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี kaꞈ k'awꞈ la oˬ ve htaꞈ pa taw jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 50 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ naˍ, 60 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ k'ai tuˬ ve chi le shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ tawˆ la ve maˇ teꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo lehˬ le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ aꞈ naˉ le awˬ lawn โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le นายกเศรษฐา awˬ piˍ teˇ g'aˇ taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˉ le peuˬ laˉ htaˇ teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve le caˇ laˇ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le 50 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ piˇ tuˬ naˍ, 60 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ piˇ tuˬ naˍ le chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ meunˍ baꞈ le hpu to piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw co leh awˬ, baꞈ hk'aw piˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ moˍ hk'e le chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, le teˇ meunˍ baꞈ hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˉ htaˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, nawˬ hui aꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi hk'awꞈ le hk'awꞈ suhˉ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ hk'awꞈ maˇ peu heꞈ htaˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ hpu teˇ meunˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˉ htaˇ baꞈ hk'aw co leh awˬ baꞈ hk'aw piˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ moˍ hk'e le le hpu to naˉ le teˇ pawˆ teˇ teˇ meunˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ peu heꞈ g'uˇ suhˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi naˉ le, chi teˇ moˍ law k'o kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. กระทรวงการคลัง hpawˇ ve รัฐมนตรี kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นายกรัฐมนตรี hui jeˬ cheˆ liꞈ piˇ laˇ ve aꞈ law ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a maˇ g'a ve le, shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ teˇ nyi g'a tuˬ ve le, hpu teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ teˇ g'a tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh เงินดิจิทัล te piˇ laˇ tuˬ ve laˇ, le hk'aˬ htaˆ teˇ nyi taˍ yehˇ hpehꞈ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ le. โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, baꞈ hk'aw co kaꞈ maˇ cawˬ ve chi teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le คณะรัฐมนตรี ครม. Awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn k'awꞈ paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ moˍ htaꞈ law k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ moˍ leuˉ a heꞈ ve yoˬ le, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi le maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve le teˇ moˍ leuˉ a heꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh awˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ ve chi le shawˉ pawˍ คณะรัฐมนตรี ครม. Awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le เงินดิจิทัล teˇ meunˍ baꞈ ve le chi teˇ hpaˍ law k'o, hpu g'a tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ naˉ le chi ve chi kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ peuˬ aˉ law k'o le shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh k'aˇ laˇ leh ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ maˇ taˆ e laˇ ve law k'o nawˉ e ve naˉ le. Awˇ hk'ehꞈ a ceh naˍ baꞈ awˇ a ceh k'aˇ ve law k'o lehˬ oˇ ve lehˬ nawˬ maˇ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o chehˇ a nyi mehˍ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ a ceh k'aˇ laˇ ve law k'o maˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ e ve le teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'a gaˬ nawˉ e hpehꞈ peuˬ ve law k'o g'a ve ceˇ mehˍ le. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve aꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ tuˬ ve chaw, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ laˉ ve teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ shawˉ le คณะกรรมการ naˉ le นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ awˬ hk'aw lo ve te leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ ครม. Awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh le baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh baꞈ cawˬ ve chaw mawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le chi hk'awꞈ paˉ awˬ a shaꞈ 59 hk'awꞈ biˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, neˉ hk'awꞈ a shaꞈ 60 hk'awꞈ htaˇ le 60 hk'awꞈ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw mawˇ hpu g'a taˍ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le chi teˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ le chaw mawˇ hpu g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'a ca ลงทะเบียน ve mehˍ. Chaw mawˇ le, chi hk'awꞈ paˇ 59 hk'awꞈ biˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล maˇ k'oˆ อบต. awˬ hk'aw lo le, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 60 hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o, chaw mawˇ hpu teˇ pawˆ tiˉ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ hui g'a ca ลงทะเบียน ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa, 11 ha pa le hk'a gaˬ hpaw a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh Htaiˇ ve baˆ cawˬ leh a shaꞈ 59 hk'awꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ biˇ awˬ ve teˇ moˍ law k'o, le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 60 hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o, chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ meh teˇ hpaˍ haˆ ca keu mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ mehˍ a shaꞈ 16 hk'awꞈ ve maˇ g'a laˇ ceˇ. 16 hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ sheˍ le, chi teˇ hkui awˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ceh k'oˆ chehˇ ve nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hpu 10000 baꞈ piˇ ve aˬ. Chaw mawˇ le a shaꞈ 50 hk'awꞈ taˍ leh 60 hk'awꞈ ve aꞈ le piˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve ceˇ le, 10000 baꞈ ve naˉ chaw hpu piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ baꞈ hk'aw co cawˬ leh 10000 baꞈ g'a-oˬ ve law k'o maˇ k'awꞈ g'a-oˬ ve mehˍ. Chaw le peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le hpu 10000 baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ piˇ-a k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ maˇ peuˬ g'uˇ suhˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hpu 10000 baꞈ k'awꞈ g'a ve lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ heꞈ mehˍ le. A shaꞈ 16 hk'awꞈ ve aˬ le, oˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve maˇ heˆ kaꞈ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน ve law k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e te leh le hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ve le hpu 10000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh เงินดิจิทัล g'a te pa yehˇ tuˬ ve laˇ chi teˇ hpaˍ maˇ suhˍ sheˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cehˬ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ sawˉ le 19 nyi awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Leh le บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, le awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ leh maˇ ca k'awꞈ ลงทะเบียน ve law k'o le neˇ hk'awꞈ 4 ha pa htaˇ law k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน taˍ ve chi k'awꞈ awˬ suhˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a yehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve lehˬ neˇ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa htaˇ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te k'o, 4 ha pa htaˇ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ลงทะเบียน taˍ ve awˬ suhˉ naˉ le k'awꞈ taˍ yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ le. Chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ ลงทะเบียน law k'o, 4 ha pa awˬ suhˉ teˇ pawˆ le nawˬ hui maˇ g'a, maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ k'awꞈ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le maˇ g'a shuˍ maˇ g'a ce yaˇ tuˬ awˬ pon le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e te leh le, teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve, ti mi te ve haꞈ shaˉ ve naˉ le caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve ti mi haꞈ shaˉ hpfuhˇ teˇ lai ve 1000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ suhˍ sheˍ ve yoˬ. G'a naˍ maˇ g'a naˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ kaꞈ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o sa taˇ g'a law na ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ g'a law na ve yoˬ. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 le chi nyiˇ moˍ law k'o kaꞈ, neˇ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o le, yaˇ g'a ga hu laˇ ve 1 ha pa ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 6000 g'a ve yoˬ. Neˇ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o le ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 chi nyiˇ moˍ le yaˇ ehˉ paw la ve 1 ha pa taˍ leh a shaꞈ 6 hk'awꞈ hk'a gaˬ, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 1 ha pa ve 1000 baꞈ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 800 baꞈ ve le, 12 ha pa December ha pa htaˇ peuˬ aˉ leh, 2568 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o le 1000 baꞈ ve aꞈ taˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. ประกันสังคม te a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ ve aꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ประกันสังคม te a ve มาตรา 33 maˇ k'oˆ 39 lehˬ le, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hu laˇ ve le. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o 400 taˍ ve k'oˆ ma le, ngaˬ yaˇ co e htaˇ k'o 400 le, 600 te aˉ leh 800 le. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ law k'o 1000 le piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ chaw kehˉ ve hpu chaw mawˇ hpu law k'o le a shaꞈ hk'aˇ suh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ piˍ pa heꞈ law mehˍ le 600 baꞈ ve a taˍ leh 1000 baꞈ ve a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'o hpiˇ ka teˇ moˍ htaꞈ law k'o 1000 baꞈ ve a taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o naˉ le piˍ pa k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o sa taˇ maˇ na ve law k'o maˇ shiˍ law k'o le ce yaˇ ve le g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ la le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ ngaˬ kaꞈ sa taˇ paoˉ poˍ kaꞈ paoˉ ve le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na g'a piˇ dawˇ leh le paoˉ a ve kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ paoˉ la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o na bvuhˆ jaˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ na bvuhˆ kaꞈ maˇ na g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a tcuhˉ g'a ga yeunˇ hkanˍ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve yawˇ hui นโยบาย โครงการ te a ve hk'aˇ suh naˉ le teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a k'ai tuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ teˇ nyi le le hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve kaꞈ cawˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ le mvuhˇ จังหวัดพังงา hpawˇ le รถแมคโคร lonˉ le oˇ ve kaˇ teꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le hk'e te leh awˬ chaw kaꞈ suh ve law mehˍ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ yehˇ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yuˬ hk'awꞈ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ faˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ suhˍ juˆ tehˆ ve awˬ hk'aw lo le a naˍ teˇ hpaˍ haˆ haˆ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a tuˬ ve le caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ yehˇ leh a naˍ htaꞈ le haˆ haˆ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a tuˬ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caꞈ hk'eu suhˉ yoˬ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ kaˬ hpehꞈ ve ceˇ le chi ve lehˬ suhˍ juˆ leh tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ htoꞈ ma a naˍ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve ceˇ teˇ pawˆ tiˉ le yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu htaꞈ yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le suhˍ hpawˇ juˆ tehˆ ve awˬ hk'aw lo le caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ yehˇ leh tehˆ nyi ve le vaiˇ kaꞈ vaiˇ leh awˬ a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi g'a ve kaꞈ naˉ le yonˍ g'a jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o haˆ haˆ tehˆ g'a ve ceˇ le aˬ ma ve a naˍ cawˬ ve naˉ le awˬ suhˍ juˆ tehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'o peuˬ laˉ htaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ yanˇ hk'a cawˇ e g'a yehˇ maw ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ hk'eu chi lehˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ สวนดอก awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ สวนดอก awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ le suhˍ juˆ tehˆ leh a naˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve caꞈ hk'eu teˇ hkui tiˉ le haˆ haˆ tehˆ nyi g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo suhˉ yoˬ โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ kaˬ ceˇ le cawˬ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi kaꞈ le daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o a naˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haˆ tehˆ nyi leh le mawˬ ve law k'o naˉ le haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o na e tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ cawˬ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ jaˇ oˬ htaˇ e leh tehˆ mawˬ ve law k'o haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ leh la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le teˇ yanˇ le le kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chi lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi beuꞈ nyi haˉ mehˍ chaw hk'awˇ kaꞈ peh jaˇ law k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve mvuhˇ อำเภอจอมทอง hpawˇ ceˇ le a puˍ chaw mawˇ chi teˇ g'aˇ chaw shaˍ 2 kiˇ lo vuiˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. G'uˇ caˉ kaꞈ nyiˇ k'aꞈ vuiˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ g'uˇ suhˉ paˆ awˬ teh aˉ ve ceˇ le. Kuiˬ aˉ leh mawˇ ca k'awꞈ vuiˬ ve te ve naˉ k'awꞈ la leh awˬ vaꞈ shaˍ vuiˬ laˇ ve 2 kiˇ lo mawꞈ htawꞈ g'uˇ suhˍ keu aˉ ve mehˇ heˍ ve ceˇ g'uˇ caˇ cehˬ teh aˉ laˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ hk'awˇ caˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve law le. Chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o lehˬ, hpu shi ca ve hpawˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, cawˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, a shu yawˇ ve mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le. Mawˇ teˇ hpaˍ ca g'a htaˇ gaˬ k'o, ngai ngai ve maˇ heˆ naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yehˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ le g'a yehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hpu k'oˆ ve chaw le ca g'a htaˇ gaˬ k'o, hkeuꞈ ve deˇ deˇ yoˬ le. Hkeuꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ hkeuꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui mawˇ maˇ g'a mehˇ tuˬ kaꞈ le, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tiˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, โรคไอโครน k'oˆ ve chi kaꞈ le tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le te leh tcuhˍ ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a naˍ โควิด kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ. Tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te hpu suh ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ awˬ huˉ lonˉ chaw le hehˆ paˍ chaw hpehꞈ law ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh chehˇ a leh naˉ le guiˇ toˇ pawehˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh awˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 02 ceˇ tuˬ nyi a nyi le awˬ lawˉ nyi mehˆ naˉ le เบอร์โทร chi teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la ve law k'o taˇ haꞈ piˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi ve lehˬ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ yehˇ chehˇ ve เบอร์โทรศัพท์ ceˇ mehˍ le awˬ lawˉ nyi mehˆ le 02 taˆ la ve teˇ hpaˍ law k'o taˇ haꞈ piˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi kaꞈ taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le yawˇ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ naˉ le 02 chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yawˇ ngaˬ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 02 chi teˇ hpaˍ yehˇ leh naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ โทรศัพท์ te k'ai leh hiˍ caˇ ve hk'a peu-eˬ suhˍ ha laˬ pawˆ gaˬ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ le suhˍ ha laˬ pawˆ ceˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve le, shu hpu hiˍ caˇ k'ai laˇ ve k'oˆ leh le dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve yoˬ le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ laꞈ htaˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yuˬ leh taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ awˬ g'a ca taˍ e ve yoˬ le. G'a hk'awꞈ tuˬ ve kaꞈ i jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shu maˇ g'a hiˍ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'a faˍ ve mehˍ le. Awˬ cawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ neˇ hui g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ awˬ lawˉ nyi mehˆ 02 taˆ la ve chi teˇ hpaˍ law k'o taˇ haꞈ piˇ ceˇ le. Chi ve lehˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve เบอร์โทร hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui sa taˇ teˇ law tawˆ la ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ le. Hk'e te leh laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ laˬ ve heh te caˇ laˬ ve le chehˇ laˬ ve kaꞈ maw jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le เจ้าหน้าที่ป่าไม้ k'awꞈ taˆ la leh k'oˆ ve le เขตป่าสงวน awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve law k'oˆ leh le oˇ hk'e te leh เขตอุทยาน loꞈ e a ve law k'oˆ leh naˉ le awˬ lawn cawˬ daꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ le awˬ lawn cawˬ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ hk'a caweh bvuhˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui กรมป่าไม้ leh เขตอุทยาน teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le htaꞈ pa taw maˇ g'a diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ piˍ pa ve ceˇ le. Hk'e k'o ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ peuˬ laˇ ve 12 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย naˉ le เขตอุทยาน ve miˬguiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve ceˇ le. Teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ laˬ mawˬ ve le, chehˇ a ve เขตอุทยาน awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, te caˇ muiˬ caˇ laˬ mawˬ leh chehˇ laˬ mawˬ ve law k'o le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ hpehꞈ leh te caˇ muiˬ caˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le, peuˬ laˇ htaˇ เขตอุทยาน awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te htehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve aꞈ naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ naˉ tehˆ leh teˇ yehˬ ve aꞈ 20 lai hk'e te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le te caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon เขตอุทยาน awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve k'oˆ kaꞈ le, te caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย peuˬ laˇ htaˇ กรมป่าไม้ hpawˇ teh a ve teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ yuˬ baˬ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leh กรมป่าไม้ เขตอุทยาน teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le teˇ geh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o maˇ g'a, pa haˉ maˇ g'a cawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˍ pa leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ laˬ mawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ ti tehˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le, te caˇ muiˬ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ pa haˉ cawˬ ve le, a shu yawˇ heh hk'aw heh mvuhꞈ chehˇ kaꞈ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขตอุทยาน เจ้าหน้าที่ laˬ leh hpeh ve k'oˆ leh le, laiˉ pawˆ awˬ lawn kaꞈ g'a te daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'oˆ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย peuˬ laˇ htaˇ เขตอุทยาน กรมป่าไม้ awˬ hk'aw lo teh a ve teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o yuˬ baˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ teh tawˆ la leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ leh chehˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve law k'o le, ngaˬ hui maˇ g'a te caˇ law k'o maˇ g'a caˇ le, saˍ leuˉ leh kaꞈ chehˇ kuiˬ ciˬ hkuiˇ yehˬ teˇ hpaˍ law k'o le, เขตอุทยาน awˬ hk'aw loꞈ e a ve k'oˆ leh le, awˬ lawn te daꞈ ve law k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ tuꞈ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ga daꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le, chi ve kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย peuˬ laˇ htaˇ teh a ve hehnˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yawˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ taˆ laˇ ve kaꞈ 136 le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh Facebook fan page awˬ hk'aw lo kaꞈ 1800 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ cawꞈ naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ tcuhˍ yehˇ naˍ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ leh naˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ยาดมสมุนไพร teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ le 23 nyi htaˇ law k'o, nuˇ awˬ aˉ pawˇ di hk'a awˬ le แสงสว่าง แสงสว่าง k'oˆ ve le แสงสว่างใหม่ k'oˆ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo le taˆ la tuˬ yoˬ le. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ le laˬ leh awˬ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nuˇ aˉ pawˇ di hk'a awˬ le venˇ paˍ paˇ awˬ naˉ le nuˇ คริสตจักรแสงสว่าง k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hpu daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh meh naˬ hkuˬ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le 23 nyi awˬ hk'aw lo laiˉ hk'aˆ law mehˍ le. Hk'e te leh 30 nyi law k'o meh meuˇ nawˬ hpawˇ k'awꞈ caˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ le teˇ pawˆ lehˬ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ g'aˇ hteꞈ te peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o 12 ha pa December ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn k'o lehˬ Christmas awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi kaꞈ 12 ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh te gaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o nuˇ awˬ le venˇ paˍ paˇ aˉ pawˇ di teˇ taw hpawˇ le แสงสว่าง แสงสว่าง k'oˆ ve ceˇ caˬ awˬ ceˇ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ leh awˬ ca yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le, Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ, shawˉ hpeuꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ law na mehˍ le. Teˇ meunˍ baꞈ ve chi a shuˍ a shuˍ g'a tuˬ ve, hk'aˬ teˇ nyi g'a tuˬ ve le. Hk'e te leh g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ shawˉ hpeuꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.